Awe djaluna nos ta habri nos dia aki na Electric Mobility Solutions pa nos por informa bo ariba e autonan ID 4, autonan Volkswagen Electric cu ta masha gusta y hopi bendi danki n'e prijs cu Mobility Electric Electric Mobility Solutions a trece pa Aruba. Unda e ta situa? Unda e showroom ta? Facil, Franklinstraat. E ta keda un caya despues di Alto Car ey, parti patras di Alto Car. Bo por pasa na Alto Car tambe cana bin, bo ta haya e showroom aki pa asina bo bin mira e auto, sinta den dje, file y haya un splicacion completo. Pero. Ghislaine Geerman, ku ta e General Manager ta kinan i e ta bai konta nos un tiki mas di e vehíkulonan aki i ki tur nan ta ofresé. Ora bo ta buska un Volkswagen, bo tin ku bin na Electric Mobility Solutions. Nos tin e mihó preisnan i tambe garantia. I tambe sigur ta ora respaldá pa un garage kompleto pa inspekshoná bo electric vehicle. E vershon 2025 di e Volkswagen ID 4 ta un kombinashon magistral. E ta brinda bo un range di 442 kilometer, un exterior luhoso, LED daytime running lights, rain sensor wipers, aluminum rims, panoramic skylight, un bahul espacioso. Pa interior, manera cu bo por mira, e Volkswagen ID 4 ta brinda bo espacio y confortabilidad, tecnologia, seguridad, infotainment intuitivo cu voice control system. Pa un tempo di carga rapido, un tempo di carga rapido. Tur esaki mientras cu abo como conductor ta experiencia un paseo suave, na un prijs competitivo di solamente 64,950. Esey ta e prijs di auto, 64,950 shonan. E auto aki cu tin su garage ta manera un aquarium y tras tambe. Pa bo djis cada 7 luna por bin laga haci un inspeccion di servicio sin ningun problema. E imagen aki ta mustra bo con bunita e auto aki ta. Bo tin un shinishi blauw scur aki nan y tambe un blanco pa den showroom cla pa abo test y cumpra si tin mester mesora na un prijs hopi special cu nan por financia bo tambe aki na Autocar via bo banco di preferencia. Abo tin cu yega y bo mira con espacioso e auto aki ta, parti dilanti y tambe parti patras, unda bo por hiba henter bo famia y hasta bay shop sin ningun problema na bo supermercado, unda cu ta bo bay shop trankil y warda tur bo cosnan den parti patras, cu nos yama e bahul di auto, tur cos ta espacioso, cu un auto pa famia, un bunita auto, un auto cu lo spaar bo na gasolin, pasobra ta 100% electrico y ta na Electric Mobility Solutions bo ta haya e auto aki. Nos ta invita bo, ta keda parti patras, un showroom cu tin patras di Autocar Franklinstraat, Bani Tech, bin abou, bo ta haye aki y bo por drenta trankil, e personal atento t'ey pa atende cu bo. Nos ta warda bo, habri for di mainta te tardi, pa bo pasa y kico bo horario ta, Ashley? Nos ta habri for di 8 or di mainta pa 6 or y mey di tardi. Pa 6 or di tardi, nan ta warda bo aki, bin check e auto aki. E auto aki ta bunita, y di mes, manera bisa bo, y tras bo mira e lugar bunita cu nan tin, cu bo mes por observa y mira con e trabou ta tuma lugar. Esaki ta auto nan nobo, pa cu nan haci inspeccion y spaar bo hopi na loke bo inverti na gasolin, auto electric, awor aki ta auto nan di momento na Aruba y mobilidad electrico ta aki bo ta haye caminda cu nan tin diferente marca pa bo, pero esaki ta un di esnan hopi popular cu nos kier introduci serca bo awe. Pasa test y cumpra.